numéro 121. J'ai résolu de ne plus chercher les vanités de ce monde, car vivre avec Jésus me procure une joie plus grande et profonde. Encore une fois, j'ai résolu de ne plus chercher les vanités de ce monde. Oh oui, car vivre avec Jésus me procure une joie plus grande et profonde. Oui, j'ai décidé de donner ma vie à Jésus-Christ. Jésus, conduis-moi, Seigneur, désormais dans cette nouvelle vie. Oui, j'ai décidé de donner ma vie à Jésus-Christ. Conduis-moi désormais dans cette nous. Chantons, j'ai décidé ma vie à Jésus. Oh Père, conduis-moi désormais dans cette nouvelle. J'ai décidé de ne plus attendre. J'ai résolu de ne plus attendre pour fuir à Golgotha, où m'est offerte la vie éternelle, où m'est offerte la vie éternelle par le sang qui coule. Oui, j'ai décidé, oh ma vie à Jésus-Christ. Oh Jésus, conduis-moi.